Нумай ҫул иртнӗ хыҫҫӑн Чӑвашкино каллех тӗнче шайне тухрӗ. Турцире иртнӗ Тӗрӗк тӗнчи документлӑ кино фестивалӗнче пирӗн телекомпанин пултарулӑх ушкӑнӗ хатӗрленӗ «Двери в детство» фильмпа паллаштарнӑ. Унтан мӗнле кӑмӑл-туйӑмпа таврӑнни пирки пире Марина Карягина журналист тата Чӑваш кинематографисчӗсен пӗрлӗхӗн ертӳҫи Олег Цыпленков каласа кӑтартрӗҫ. Документлӑ кино фестивальне тӗрӗк журналисчӗсен Пӗтӗм тӗнчери федерацийӗ иккӗмӗш хут йӗркелерӗ. Кӑҫал Азербайджан, Турци, Туркменистан, Кӑркӑсстан, Косово, ҫавӑн пекех Пушкӑртстан, Якут фильмӗсемпе пӗрлех чӑваш киноне те сӳтсе яврӗҫ. Конкурса Георгий Фомиряков ӳнерҫӗ ҫинчен хатӗрленӗ «Двери в детство» фильма ярса панӑ. Авторӗ тата режиссерӗ Марина Карягина, операторӗ Сергей Мышев, композиторӗ Владимир Беляков. Фестиваль валли ӑна акӑлчанла Вячеслав Платонов куҫарнӑ. Ҫӗнтересси пирки хальлӗхе калама хӗнтерех, мӗншӗн тесен вӑл ҫӳллӗ шайри пысӑк фестиваль, тӗнче шайӗнчи фестиваль. Ытти халӑхсен, хурӑнташлӑ халӑхсен фильмӗсене пӑхатӑн та пӗтӗмлетӳсем тӑватӑн. Пирӗн те унта аталанса ҫитмеллех. Вӗсен, паллах, ӗмӗрсерен ӗҫленӗ киностуди темелле. Пирӗн те, сӑмахран, ҫирӗммӗш ҫулсенчех иртнӗ ӗмӗртех пуҫланса кайнӑ чӑваш кино, анчах та татӑлнӑ, малалла аталанман. А вӗсен вара уйрӑм ҫӗршыв пулнӑ май, пысӑк йышлӑ халӑх пулнӑ май хӑйсен киностудийӗсем пулнӑ тахҫантанпах, ӗлӗкренпех тата вӗсен шкулӗ пысӑк. Вӗсем ҫавӑнпа укҫине те тупаяҫҫӗ, патшалӑхӗ вӗсене уйӑрса парать. Эпир ҫула май ӳкернӗ пек кӑна хальлӗхе, ҫавӑнпа эпир чӑвашсем хамӑр шалти хӑвата туяр та ӗҫлер. Фестивале хутшӑнни тавракурӑма ӳстерме, чӑваш кино аталанӑвӗн ҫул-йӗрне палӑртма пулӑшать. Ҫак фестивальте те ҫӗнтерӳҫӗсем, нумайӑшӗсем вӗсем хӑйсен наци колоритлӑ, калӑпӑр, ӗҫсем пулчӗҫ. Сӑмахран, турккӑсен Сирач, туй. Е калӑпӑр акӑ, кӑркӑссем те, якутсем те, вӗсем те ҫак нумайӑшӗсем калӑпӑр, Турккӑран Азербайджан та вӗсем хӑйсен наци колоритлӑ киносем кӑтартаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн чӑваш кинематографисчӗ ҫавна ӑнланмалла. Енчен те эпир тӗнчене тухас тесен, пирӗн тухмалла хамӑр чӑваш культурине, йӑли-йӗркине кӑтартса паракан киносемпе. Мӗншӗн тесен Голливуд шайӗнче эпир пурпӗрех пиф-паф, ой-ой-ой, унта тем пек переҫ, тем тӑваҫ, ун пек кино эпир йывӑр пире вӗсемпе тавлашма. Енчен те унта юрату темскер, эпир Болливуда пурпӗрех ҫитеймеппӗр ҫаплах. Тӗнче кӗтет чӑваш сӑнлӑ, чӑваш тумлӑ кинона. Ҫавӑнпа эпир кӑсӑклӑ. Ҫавӑнпа кӑна пире тӗнче йышӑнма пултарать тата пире тивӗҫлӗ хак пама пултарать. Вот ҫакна эп ӑнланса килтӗм ҫак фестивальтен. Иоаким Максимов Кошкинский пуҫарнӑ ӗҫ тепӗр хут вӑй илсе аталанма пуҫлани куҫкӗрет. Республикӑри кино ӳкерекенсем виҫӗ ҫул каялла пӗрлӗхе чӑмӑртанни, Пӗтӗм чӑвашсен Асам кинофестивальне йӗркелени, Чӑвашкино студи ятне тавӑрни сулмаклӑ утӑмсем. Паллах, ӗҫлемелли пайтах. Наци кинематографӗн ыйтӑвне патшалӑх шайӗнче тимлӗх уйӑрнин пӗлтерӗшӗ те пысӑк. Сӑмахран, пушкӑртсене кино ӳкерме кашни ҫул 40 миллион тенкӗ ытла уйӑраҫҫӗ. Ӑсталӑха ӳстермелле, ҫамрӑксене вӗренме ямалла, ятарласа режиссурӑна. Сӑмахран, эпӗ режиссер пек ӗҫлетӗп, анчах та ман ятарлӑ пӗлӳ ҫук. Вӑл питӗ пӗлтерӗшлӗ. Унсӑр пуҫне хамӑр ҫав ҫӳллӗ шайри фестивальсенче мӗн таран пысӑк ӑсталӑхпа ӳкерме пултарнине ӗнентерсен пирӗн Чӑваш Ен пуҫлӑхӗсем те укҫине уйӑрма пуҫлӗҫ. Малтан ӗнентер, унтан пулӑшӑвӗ те килӗ тесе шутлатӑп. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Игорь Ульянов, Олег Цыпленков.